Авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Енре Раҫҫей Патшалӑх Думин тата республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйлаҫҫӗ. Сасӑлава йӗркелесе ирттерес ыйтусене паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев парти фракцийӗсен хастарӗсемпе сӳтсе яврӗ. Кӑҫалхи 3 уйӑхра виҫҫӗмӗш тӗл пулу ку. Республика бюджетне улшӑнусем кӗртмелле-и, халӑх пурнӑҫне пырса тивекен ҫӗнӗ ӗҫсем палӑртмалла-и, ку ыйтусене Олег Николаев яланах депутатсемпе сӳтсе явать. Депутатсем суйласси те пысӑк пӗлтерӗшлӗ, яваплӑ тапхӑр. Сасӑлава саккунпа килӗшӳллӗн, уҫҫӑн, курӑмлӑ йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа иртнӗ тӗл пулура та хускатнӑччӗ. Паян вара маларах тапратнӑ калаҫӑвӑн тӑсӑмӗ пулчӗ. Унсӑр пуҫне парти хастарӗсем хӑйсем тӑвакан кулленхи ӗҫсем ҫинчен те каласа кӑтартрӗҫ. Саккунсем кӑларакан влаҫ органӗн, патшалӑх канашӗн тата ӗҫ тӑвакан тытӑмӑн, правительствӑн хутшӑнӑвӗсем пирки те хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Эпир, коммунист фракци депутачӗсем, час-часах халӑхпа тӗл пулатпӑр. Ҫавӑнпа та халӑха мӗнле кирлӗ саккунсене йышӑнмалла пӗлетпӗр. Тата мӗн калас килет, Олег Николаев Чӑваш Республикин патшалӑх пуҫлӑхӗ пулнӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ министрсем те пирпе, пирӗн фракци депутачӗсемпе тимлерех итлеме пуҫларӗҫ. Ҫакна кура вара пӗрле ӗҫлеме пулать тесе шутлатӑп. Ҫитес ҫула пирки калас пулсан, Олег Николаев мӗнпур фракци хастарӗсене унта хутшӑнма пӗр пек майсем туса памаллине каларӗ. Сасӑлав умӗнхи тапхӑрта хӑш парти халӑхпа ҫывӑхрах пулнине, ҫынсен ыйтӑвӗсене татса парас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлекенсене палӑртмалла. Ку тӗлӗшпе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти тӑвакан ӗҫ курӑмлӑ. Вӑл ҫулсеренех тӗп сасӑлавччен праймериз йӗркелесе чи тивӗҫлисене суйласа илет. Паллах, кашни партин ӗҫ йӗрки тӗрлӗрен. Ҫапах та пурин те пӗр тӗллевпе республикӑри пурнӑҫ шайне лайӑхлатас тесе тӑрӑшмалла, халӑхпа ҫывӑхрах пулмалла, тесе палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Ҫак ӗҫе малалла татах та лайӑхрах пултӑр тесен пирӗн чӑн малтанах, паллах, кӑҫалхи суйлава питӗ анлӑн, питӗ йӗркеллӗ ирттермелле. Ҫак суйлава халӑх анлӑн пухӑнсассӑн хӑйсен шухӑшне, хӑйсен тӗрлӗ парти представителӗсем патне мӗнле ӗҫлессине шанса хӑйсен сассине парсассӑн, ман шутпа, ӗҫлеме тата та меллӗрех пулӗ. Паллах, ҫакӑн пек тӗлпулусем малалла та пулӗҫ, мӗншӗн тесен пирӗн ыйтусем пӗрмай ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен сиксе тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ыйтусене пӗрмай тӗпчесе пырсассӑн пирӗн ӗҫӗ те хӑвӑртрах ылмашӑнса пырӗ, ҫак ылмашӑнусем халӑха валли те усӑллӑрах пулӗҫ. Аса илтеретпӗр, авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне тата ҫӗршывӑн Патшалӑх Думине кӗрекен депутатсене палӑртмалли суйлав иртет. Сывлӑх сыхлавӗн йӗркине шута илсе пӗр вырӑна харӑсах халӑх йышлӑн ан пухӑнтӑр тесе сасӑлава 3 кун ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Кашни суйлав лапамӗнчех халӑх сӑнавҫисем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.